Hurian ni Tuhan na hinulunga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. At dorang so taruli hita, marhiti-hiti ata ni Tuhan di bagasan partikyanon. Tapasada rohatta martangya kita. Mulia tema hupasahat rohan nami tuho ali di bata nami, di bata Jehovah, di bata natotong mamasong-masong gulo nami sa tubagasan tikyon. Di bata nami, dinalaho taruli hamis yan hatam. Todim parbadia man natotong madongani, mangurupi hami, asa mga tusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan na martangya kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan nasa ortuhita dia pala partikyanon. Dienet may sen buku 2 Korin bidu 5 mamuka may senaya onom rodia 10 hujahaw matuhita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhata. Asa na posdorohan nami totong atik pehuboto hami. Daw hami siya Tuhani. Saliling maringan di bagasan dagingon hami. Ay di bagasan haporsyado hami dada dope di bagasan namarnida. Alay lampos dorohan nami jalalas do bukas yan dagingon lahom maringan di Tuhani. Alani ihud hurikoti hami neng halomuan ni rohan nami manang naung sahat tu sa bulu manang di pardalanan dope. Ay kun gabi patarbe do hita sa luhut na sugot di jolo ni habangsa parhuman ni Kristus. Asa di jalobe hobar tu na niulana tagan di pardangingon manang nadinggan manang narwa ido yang gusahat na. Dihita kadamang do dainang nehnulonga di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus totu dinamadalani akka ari-ari, dinamadalani akka parnguluon, jo do pehita mga sahon pikirata, mga sahon hadiryotta, mga sahon akka parbinotoatta. Jala alana sen hadiryotta do peta pangasahon na madalani akka ari-arita. Disima jo tubu akka lomos ni roha, ganggu ni roha. Jala molop tumpe humurang akka si humisik. Dijabu molo sa akka pikirata to tapangasahon mga rajumi sa luhut nai. Gabelam tubu do akka biar ni roha. Alai molo pos ni roha tu debata manang molo haporsyot ta maka porse debata natapatupa lahu madalani akka ari-arita. Disido tubu akka pakirimon, disido mago akka holso, jala disido maringanan ng akka holong ni roha. Namang dainang na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan turpo jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon di pasahat Apostel Paulus do iya ibana ngagabejol manay baru dada besongon naliling na marlapatan molo na salan Apostel Paulus sa dipakibana do hadiryon na madalani akka parngulon na. Alay dung ditogu debata, dung gabi apostel di debata ibana, haporsyaw na togu, manang haporsyaw na nama di bakke ibana, lau madalani akararina. Ahado na mabad ibana marasing sen saluhut nai. Hataridan na manginang manang parasingan na. Molo tumpe apostel Paulus, mga dopi ragam akka hasusaan. Tarhurung ibana, diela-ela ibana,
Alai sa totong do ibana di bagasan hapor syao di bagasan toguni roka. Bahkan kalau di bahasa Indonesia dikatakan dia penuh dengan ketabahan dalam menghadapi segala persoalan yang dia hadapi, yang dia alami. Dang adong bimbang, dang adong ima tahutan, dang gabe sumurut haporsyonna. Moletung pe ragam nang akahasusaan nenedopan di ibana. Damang denang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapaudut majo jami taon songon narido Apostel Paulus di bagasan ayat paunoponi. Asana pos rohanami totong atik pehu boto hami dau hami sia Tuhani saliling maringan di bagasa dagingok kami. Ido ibana pos rohanami totong molot kajolma na pos rohana tu debata dang be di pangasaon ibana akka hadirionna molotumpe pardagingon hajol maon gabe jok maban ibana songon na tahutan molotumpe akka pardagingon di ibana gabe maban ibana lama tua di pardagingon alai anggo parto dio di ibana maka porse debata totong do lam togu lam mangatusi do ibana disalu sakap di debata nanang pamasaw ni debata di ibana ubah ini do ibana musenang di bagasan ay papitoni ay di bagasan haporsya do hami dada do pe di bagasan namarnida maka dia mengatakan mempertegas bahwa dia percaya kepada Tuhan, dia mengandalkan imannya untuk memahami kehendak Tuhan di dalam kehidupannya. Dia sudah selesai nungasa ibana taring hagyut-hagyutnya kepardagingon adong di portibion. Dia sudah tuntas semuanya itu. Dia tidak memikirkan soal kekayaan lagi, dia tidak memikirkan soal hasangapo be, dada memikir soal hagabi be ibana, alena pinikiro di ibana di bagasan akang ngoluna. Ima mabari tahon, majami tahon, jalan mangulahon, lomo ni roha ni dibata. Hurian nelonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Diayat na pawaluho diturpo jamita di dok muse disi, alai lampos do rohanami, jalalasad do bukas ya dagingon, la maringanan di Tuhanip. Lampos rohana, lamporsia ibana, naikor maringana do ibana do Tuhani. Jala sa totong do, di halomon ibana, di harikoton ibana. Ulaw marbarita nauli, nahubartulomo ni rohani debata. Aliak kadamang do dainang. Nang piaposteli, nunga mangulu di bagasa haimbaru o di bagasa Tuhan. Danggabi marasing ibana doak do jolmana di portibion. Tong do olo ibana maleh. Tong do ibana olo tubatangis. Tong do olo ibana madate. Alai saluhut nai dang mabahin partodyon na lam kali. Di ela ibana, di lele ibana, di isak ibana. Dia tidak lagi membalaskan semuanya itu. Karena apa? Karena dia sudah hidup di dalam Tuhan. Nah, damang dain nolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Dia na pasapuluh diturpo jamita di do ibana do musa disi, aikon gabi patar bedo hita salhu na sogot. Di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus, asa di jalobe hubbar tunani ulana, tagan di pardagingon, manang nadinggan, manang narwa. Maka Paulus di sini mempertegas karena memang situasinya pada saat itu orang-orang meragukan kerasulan dia. Orang-orang menghujat dia. Mereka katakan bahwa Paulus itu bukan nabi, bukan rasul Kristus karena dia bukan 12 daripada para murid Yesus. Nah, gudang domang ela ibana.
Gudang nu meraguan ibana. Gudang nu na porsia tu ibana. Alai dipaingot ibana mah. Maka pembuktiannya ada nantinya. Isi dojol mana tikos, isi dojol mana hok di bagasa Tuhan, isi do na mangulu di bagasan holong ni debata, isi do nang dipalua Yesus Kristus. Maka di dalam penghakiman Kristus akan nampak nanti di sana nabirong na botar isarana. Dak adung na abu-abu. Mana orang yang percaya, mana orang yang tidak percaya. Maka semuanya nanti akan mendapatkan penghakiman di dalam pengadilan Kristus yang terakhir. Paulus dengan penuh keyakinan menyampaikan bahwa dia ibana nu ngamangulu di bagasa Tuhan. Jedeng ragu ibana sadihari pero paruhuman di batang. Alai anggo ibana nu ngasiat jalan nu ngarade. Aleni do napole do imana di bagasa buku di si Filipi bidu sade do sade. Parut mangulu di bagasa Tuhan mati bagasa Tuhan. Nah, damang day nang nalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Ado na nang raju mata. Siya jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Namadot tuhita ganuk marsada-sada. Mangulu alha porsya dada ala marnida. Parjolo sahali jamiton amanginang nang mangajari salu na hita ganuk marsada-sada. Dung ditobus Yesus Kristus sita. Dung disesa Yesus Kristus dosata. Jala dung manaik ima Yesus Kristus tu surga. Maka ada jaminan di sana bahwa orang yang percaya akan memperoleh kehidupan yang kekal. Jalan nunga ditobus Yesus Kristus sita berarti sa sitongna. Jol mana porsia tu Yesus Kristus sida ada bemerdalan ibana madalani akapar ngolonna. Mangasaun parbinotoa sabik. Alai mangasaun haporsiaun tu debata tu Yesus Kristus nama. Bagaimana kita menjalani kehidupan dengan iman, berarti seluruh perbuatan kita, nasa ulauta, nasa parangeta, ikut patuduhon, nahubar tu lomoni rohani debata. Orang yang berjalan dengan iman, dia tidak lagi mau terprovokasi dengan dunia ini. Dia tidak mau sama lagi seperti dunia ini. Tetapi dia akan selalu mengandalkan imannya. Akan berbeda dengan dunia ini. Ketika dunia tidak bisa mengasihi yang menyakitinya, maka jolma na mardala di bagasan hasitongan di dibata. Bui may mana mangulan holong ni roha tuak na makosomi ibana. Napadua damang day nang nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jami taon na yung mangajari hitagaduk marsada-sada. Asa totong jolma na porsia manang jol manamar dalam mangasan haporsyaw tu debata dadabe mangalului akatias nya kadongan na ibana. Maka ketika Paulus katakan bahwa dia sudah berjalan mengandalkan imannya, tidak lagi mengandalkan pengetahuannya, dadamay mangasahon parbinotuan na sabing manang ala na marnida. Maka Paulus senantiasa mampu tetap melakukan yang terbaik di dalam kehidupan. Damang din nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Nakita pa sa sitong na kosongan nido amanginaw. Ditugihok kita asa takka porsyata tu debata. Asa unang munggil-unggil rohatta. Asa unang behita diela-ela ka pertibyon. Naparpudi sa halya kadamang do dainang adong masada carita. Adong sada bawa parngulon na sa sitong na dang pola mora dalam pola pogos. Alay mulai siya na marsikola ibana dapat prestasi terus. Kuliah pe dapat prestasi do kana asing. Jela gudang do menyanjung ibana. Menyanjung ibana. Ale adong imati hasna. Tias di ibana. Malas imana tu gereja. Malas imana martangyang. Puasa malas ibana tu gereja tu martangyang. Sa dietong ibana. Nang pemalas ibana margereja, malas ima martangyang. Alay ngulu di ibana dingkat. Ngulu di ibana sikop. Danganong nahurang.
Ahana dilulu ibana dapat. Bisa datiki terjadi musibah tu ibana. Terjadi musibah, kecelakaan maibana. Dung kecelakaan ibana mau rumah akka perkarejuanna. Dipecat maimana sen perusahaan. Dung dipecat ibana sen perusahaan nunga gudaknya di maditogu ibana diurupi ibana. Alai ditiki minta tolong ibana dak olo mangurupi ibana. Disimur situtu maimana tarimas maimana. Dido ibana suatu saat kalian nanti akan menyesal. Suatu saat kalian nanti akan minta tolong kembali kepadaku. Pendek cerita. Ditiki jatuh imana namar si taunoni. Adong masalah laki padita menunggu ibana. Ido ibana amang padita bahasa togo mau ada ke margareja. Amang padita bahasa togo mau. Hapi au pedak ke male pelian ni matu bagas jorok. Ahmadido imamang padita e. Hutogu peho anaha dada asal leho mu pelian. Hutogu peho anaha dada ala naringgas semar minggu. Ale hutogu peho ala na porsia doau. Kristus sipe di haologi doho. Penasara may bana bohado do Kristus e. Gido ima padita ima dibotoho do anaha. Ise nama jeheon Kristus nama jeheon ibana ima sitio purona nya dihapus ibana hala sesianna ale totong do ima dihawologi Kristus ibana bahasa bosongoni Kristus paditanin didok padita ima Kristus dang boy mangulahon nasongo diulah portibion molo portibion songon koido anaha molo muruk ko tu sasahala pi wajar do muruk tuho ale molo Kristus molo tumpe muruk ko molo tumpe parjahat to molo tumpe dang dinggar parangemu ale anggo Kristus tetak do makahologi ho damang dena nolong di bagas satu hati Yesus Kristus sehat ima duli-dulion sehat mana karejo mamusen yang ibana dibereng ibana mana maka naso na olo mangurupi ibana ali do ibana nang pinang olo ho yang mangurupi yao holong do rohaku tetak tuhodimna amang inang nenlongan di bagasan tuata Yesus Kristus di bagasan parngolo jojok do hita songoni doli-doli i molo sikop dihita saluhutna sataya tong do ala ni gogota molo ta sikop do dihita saluhutna saulo do hita lupa tutukan. Tetapi bagaimana perubahan pemuda tersebut? Ketika dia terjatuh, di sana dia merasakan kasih Tuhan yang begitu luar biasa. Sehingga dia mampu bangkit lagi. Dia mendapatkan hidup yang baru. Dia tidak lagi hidup membenci. Karena apa? Karena dia sudah mengandalkan imannya kepada Tuhan. Badalanya karya rina ibana dadebe mangasanaka parbinotuana. Nah kita pia manginang taingok nunga dihawologi Yesus Kristus sita. Nunga disesa salut nakadosakta. Molo tumpe ragam aka ela-ela. Nata adopi di bakasan naka parngulota. Aleko tetak dodohonota. Aku mengampunimu, aku mengasihimu. Karena Kristus sudah mengasihi dan mengampuniku. Maka orang yang berjalan mengandalkan iman. Dia tidak lagi marah. Walaupun orang menghujatnya. Orang yang mengandalkan iman. Dia tidak lagi khawatir. Walaupun banyak persoalan dihadapi. Orang yang mengandalkan iman. Dada be ibana. Gabi manibil. Sen lomoni rohani dibata. Molotung pero akahasusaan. Ale dohonon na nama. Mardala nau. Di bagasa Tuhan. Hipas manang marsahit. Sikop manang so sikop. Iko totong doau. Mardalani akaryariku. Di bagasa Tuhan. Amin martanya kita. Muliati mau pasa ruang nami tuho ali debata nami. Debata Jehovah debata aman nami. Nang patul hason hatam tuhami dia pala partikin. Tugu matu tuhami Tuhan. Asa totok kami merdalam mangasaun haporsion nami. Dada parbinotuan nami sabing be Tuhan. Muliati Tuhan.
di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas madi hita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.